Ka lheueh geupeugah lé Abu Tui blang bladeh, "Bék lé roh darah bansa lôn ateueh bumoe mulia nyoe, bék lé." Nyoe teungoh gét-gét teumeunoe bék ôk Teungku meutuah. Makanya apa yang tidak lurus itu kita luruskan. Tameudu, tameurumbok. Kan jeuet tabicarakan secara baik-baik. Apa yang tertera, apa butir-butir MoU di pihak GAM, treun mandum jeuet keu rakyat biasa, senjata peutreun koh mandum. Ka lheueh tapeubuet. Di pihak TNI, tentara semuanya ditarik. Ada sebagian yang tinggal inoe, yang laén tarik mandum. Itanyoe ka lheueh tapeubuet, ka lheueh tajalani, ka sesuai lagée ketentuan dalam MoU. Kenapa di pihak sana boleh melanggar ketentuan MoU? Ini pertanyaan. Bék lé lah tatamah akan konflik-konflik yang baru. Bék lé lah masalah di Aceh. Nanti korbannya, alhasil ujung-ujung Teungku keunong rakyat lom. Mi, neupatéh bék mi meutuah. Hana treb lé, insya Allah akan neuplé rahmat rayeuk di Aceh. Lewat apa? Beureutoh lom ngon minyeuk. Droeneuh hana neuteupat, tapi nyoe lewat na kamera malam nyoe, kupeugah. Na saboh teumpat di Aceh Teungku, nyoe meunoe takot meuh ngon pingan. Beuideungoe lé peumeurintah, sabab awaknyan si han jideungoe, han jideungoe, datang meunan singoh ka trok. Nyoe, ayo si han jideungoe, patah, patah. Nyang tusuk-tusuk ni matai. Air hasil bumi itu milik negara. Jalan reuloh lagée jerawat nyan atra rakyat. Cok li. Nyang ayeue-ayeue tawa nyang kai kuteumikir, pajak ho treb gai ék ju-ju, breuh ék, dumpu ék, pajak, ideugon takue geutanyoe jipaksa. Ka lagée udeb geutanyoe ka lagée dalam penjajahan lom. Jadi seolah-olah lagée nyoe hana soe tuntaskan, siapa yang punya power, dialah penguasa. Lalu han pernah putôh Allah iringi dalam kehidupan geutanyoe, dan segala hal yang na bak geutanyoe adalah semuanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karenanya, perbanyaklah mengingat dalam zikir, sebut terus akan asma-asma Allah yang mulia. Senantiasa geutanyoe hati nyoe akan hadir rasa-rasa syukur meunyoe kon ngon taingat dan taucapkan akan asma Allah. Merasalah kehidupan nyoe hampa dan fana, seolah-olah hana lé nyang mengkoordinir akan kehidupan geutanyoe. Bisa jadi mengarahlah kepada perbuatan-perbuatan di luar daripada norma-norma agama tentunya. Maka oleh karenanya, peureulée geutanyoe bertauhid untuk taturi siapa Tuhan nyang geutanyoe sembah. Apakah penyembahan terhadap Sang Pencipta itu hanya sebuah ucapan? Apakah hanya sebuah pengakuan? Tentu saja tidak. Mengimani akan adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, keubiet-keubiet udeb dan berakal sampai geutanyoe kembali lagi ke hadapan Allah, beutaturi siapa nyang tasembah. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Suatu ketika Rasulullah mendakwahkan, yaitu ilmu ketauhidan, mengangkat manusia daripada lembah-lembah kekafiran. Di hadapan kafir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuajak manusia untuk kembali mentauhidkan akan satu zat yang hana meukareuna dengan saboh kareuna. Sehingga oleh Yahudi, kafir itanyong bak Nabi geutanyoe, "Muhammad, jika memang apa yang kami sembah ini salah menurutmu, berikan kami pencerahan. Berikan kami pandangan-pandangan terhadap Tuhan yang engkau sampaikan. Siapa sebenarnya Tuhan yang layak disembah?" Maka treun ayat neupeugah lé Allah, "Qul huwallahu ahad." Katakan, hai Muhammad, Dianya Allah itu Maha Esa. Itu baru pengakuan ucapan yang bisa dimengerti oleh akal. Akan tetapi yang namanya kafir, ijih bubarô ipatéh sesuatu yang ka lheueh pernah ikalon. Muhammad, ikamoe hana meuturi Allah. Peue jeuneh Allah nyan? Peu kheueh lagée jeuneh bak kayée, atau ôn kayée, atau lagée aneuëk batée? Bisakah engkau lebih, apa kheun, pencerahannya itu yang lebih tajam, yang lebih kamoe muphom? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada kafé bunoe, "Peue na pembantu ikah i rumoh?" "Na, Muhammad." Pembantu di sini kan bahasa geutanyoe lawét nyoe. Masa nyan budak. Adalah budak, cuma bedanya budak bloe bak phon. Phon ju bloe. Meunyoe pembantu gaji bulanan. Na beuôt-beuôt sapat na perbedaan. Neutanyong lé Nabi geutanyoe nyang mulia, "Ikah na pembantu i rumoh?" "Na, Muhammad." Tentu saja nyan kon gratis. Pembantu nyan ka tabloe. Nyoe. Kamerdekakan ilèe pembantu nyan. Mangat kupeuturi eunteuk nyang toh Tuhan nyang wajéb taseumbah. Eunteuk lôn merdekakan, hai Muhammad, ék na teuma geulantoe laén nyan. Eunteuk akan lôn bri sidroe pembantu secara gratis keu gata. Beutôi, Muhammad? Beutôi. Maka oleh kafé bunoe jimerdekakanlah budaknya. Olehnya itagih teuk kembali bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Muhammad, toh pembantu?" Nyan tanya jawab nyan, Teungku. Na patong. Ata meunyoe jeuet tagambarkan lé geutanyoe, mubèk salah geutanyoe deungon Allah Subhanahu Wa Taala, bèk kureueng sopan deungon Nabi nyang mulia. Ibarat Nabi neudong sinoe, di sinan Yahudi, nyoe na patong, hinoe seumah-seumah patong nyang keudroe. Maka neukheun lé Nabi geutanyoe, "Pembantu nyang lôn neuk bri keu gata, mata jih hana deuh kalon, geulinyueng han deuh meudeungoe, babah han jeuet imeututoe, jaroe gaki han jeuet jimeugrak." Tentu saja Yahudi bunoe beungèh. Kan? Istilahnya tidak sesuai dengan perjanjian. Ipeugah lé Yahudi nyan, "Oh Muhammad, ka tapeungeut kamoe gata. Ipat nyang ka lôn peumerdeka, deuh ikemalon, deuh imeudeungoe, jeuet ipeugah haba, fungsi dua tangan dan kakinya. Lheueh tayue merdekakan lé gata, hai Muhammad, tahu-tahunya teuneuk jok geulantoe nyang han deuh keumalon, han deuh meudeungoe, dan han jeuet meututoe, leubeh lom han jeuet bergerak dua tangan dan kakinya. Ada apa ini, Muhammad?" Neupeugah lé Nabi geutanyoe, "Putra teuma nyang ék jeuet keu masalah?" "Ya, tentu saja bermasalah, Muhammad. Karena fungsi pembantu itu dapat meringankan kinerja majikannya. Surah lôn woe hék, lôn yue peugöt ié bak pembantu. Oi lôn han ék lôn koh naleueng leumo, lôn yue koh naleueng leumo bak pembantu." Dapat meringankan kinerja atau beban majikan. Itu fungsinya. Nyang namun nyang neujok lé gata, hai Muhammad, han jeuet imeudeungoe, han jeuet ikeumalon, han jeuet imeututoe. Pane jeuet meuringankan teuma beuban lôn, nyang na meutamah beuban. Neupeugah lé Nabi geutanyoe, "Hana pat pakèk meunyoe hana deuh keumalon kan? Hana pat pakèk meunyoe han deuh meudeungoe kan? Han jeuet meututoe, hana meugrak jaroe gaki ka hana pat pakèk? Hana pat pakèk, Muhammad. Meunyoe ka teupeu pembantu mantong hana pat pakèk, bagaimana ini yang kalian jadikan Tuhan? Tidak dapat mendengar, melihat, juga berbicara, apalagi untuk bergerak." Nyang geupeugah lé Nabi. "Kacok aneuk batèe sineuk," kheun lé Nabi. Icok lé kafé nyan aneuk batèe, ijok keu Nabi. Peue neupeugah lé Nabi? "Bèk tajok keu lôn aneuk batèe." "Keupeue cit?" "Kaci yue sambot siat. Bak nyang ka peugah Tuhan nyoe, ci tik siat." Bingong Yahudi. Ikheun lé ngon keutik Yahudi. Mampu teutik teuma. Kan kaci tik lé kadang isambot. Nyan carông that Nabi ni. Itik. Soe sambot teuma patong? Geutanyong lé Nabi, "Na isambot?" "Hai Muhammad, kiban neusambot nan mantong patong?" Geujaweueb lé Nabi, "Ka kateupeue patong keupeue kaseumah, hai mumang hai." Seungab Yahudi nyoe cit. Meunyoe ka nyoe ka iteurimong lé akai keuh, maka bersyahadatlah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Yahudi pun bersyahadat. Artinya, tidak cukup dengan pengakuan. Mengenal Allah, makin jiôh taturi Allah, Teungku, makin toe Allah ngon geutanyoe. Jiôh secara ilmu, makin jiôh takaji ilmu ketauhidan, Allah itu semakin dekat dengan kita. Maka tiadalah hajat yang tidak tertunaikan ketika semua kita sandarkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan acara geutanyoe di bak malam nyoe juga diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Salam ma'assalam hana pernah tuwoe geutanyoe layangkan, geutanyoe alamatkan dalam leumong pangkuan manusia yang mulia lagi dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Habibina wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Nabi Muhammad mi, ayah, ata tanyoe kayém tadeungoe bak dakwah, bak ceuramah, bak gurée-gurée, kemuliaan akhlak beliau. Nabi Muhammad hana hék neudakwah ngon babah, Teungku. Hana hék neudakwah ngon babah untuk neujak peugah Islam nyoe lagak that, hana hék. Karena kenapa? Kemuliaan akhlak beliau bukan hanya tipikal beliau itu bukan, peukheun, bukan sekedar untuk memberi contoh, tapi beliaulah itu bagian daripada contoh utama, tauladan yang baik kepada beliau. Hinan tempat sandaran atau pandangan geutanyoe akhlak mulia itu kepada beliau. Suatu ketika, di peue nyoe, pasar Madinah, na ureueng inong tuha. Peukeujeuet mi kan, ateueh nama na kisah-kisah le ngon ureueng inong tuha. Ateueh ureueng inong asai ka tuha nyan nyang payah-payah maté nyan cukup brat jikeuubat. Meukeusud jih ureueng inong kon droeneuh, hana meuyak peugah keu droeneuh. Jadi ureueng inong tuha nyoe, beliau dari golongan Yahudi cit. Ôt na tuha, Teungku, meunyoe neugambarkan dalam riwayat, leubeh kureueng meunyoe geujak inék tuha nyan ka bungkôk mi, nyang meunoe. Ureueng gasien that, gasien that. Beungoh geujak u pasai Madinah untuk geujak meukat. Geumé barang saboh-saboh empang. Meunyoe surah geutanyoe jeuet ék becak atau RBT lah. Trok u pasai Madinah, kon geumeukat ureueng inong tuha nyan. Peue cit? Geupeugah pengumuman. Ho keuh gata-gata mandum penduduk sekitar Madinah, jamé-jamé nyang ka troh keunoe, ci tadeungoe sigoe nyoe haba nyoe cukup brat penting. Beuhati-hati lé gata bandum adalah kepada seorang pemuda yang bernama Muhammad. Dia mendakwakan bahwa apa yang kita sembah hari ini itu bukan Tuhan. Hati-hatilah, Muhammad mempunyai besar sekali pengaruhnya. Bagaih that teupeungaruh ureueng ngon haba Muhammad. Maka lôn peugah bak gata, hai masyarakat bandum, hati-hatilah kepada orang yang bernama Muhammad. Hindari dia, supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Nantinya kita semua akan meninggalkan sesembahan nenek moyang hanya karena dengan mendengarkan ocehan daripada Muhammad. Nyang keu nyan meukat keu nyan. Dari beungoh sampai seupôt nyang meukat. Hana lagot barang, hana peue. Nyang keu nyan ureueng inong tuha. Hana lagot barang, hana peue. Nyang penting meuteumé jumeukat keueng keu gob ka jeuet nyan. Nyang model keu nyan. Sampai ka poh 3 seupôt, barang meusineuk hana lagot. Teuka Nabi geutanyoe nyang mulia. Nah, Nabi kan bercahaya wajahnya ya. Ganteng that Nabi. Neujak paih keu ureueng inong tuha nyan. Geukalon lé ureueng inong tuha. Lagak that aneuk muda nyoe. Hai aneuk muda meutuwah, hantom lôn kalon gata nyak, apa tinggai? Hana jaweueb-jaweueb Nabi, Nabi neuseunyum, "Mami, sehat Mami?" "Lôn sehat." "Na lagot ka Mami?" "Hana lagot, hai aneuk muda hai. Kiban cara tameukat nyoe hana lagot sagai." "Neusaba Mami." "Hai aneuk muda, cara gata peugah haba peunoh deungon keusopanan. Hai aneuk muda, hai lôn peugah bak gata kan, hati-hati tatamong keunoe nyak beuh, hati-hati that. Hinoe na aneuk muda sidroe nyang nan Muhammad nyan cukôp paloe ureueng nyan." Bak Nabi geupeugah. Tapi hana jeuet keu masalah. Inilah kemuliaan akhlak beliau kan. Nabi tersenyum. Neutanyong lé Nabi, "Pakon deungon Muhammad nyan?" "Eh, Muhammad nyan cukôp parah ureueng. Teungoh gét-gét kamoe jak mé sesembahan kepada Tuhan kami Lata, Uzza dan Manat. Ka trok Muhammad peugah nyang kon, nyang kon Tuhan. Ka dia pih kacau gob. Bahaya that aneuk meutuwah, eh." I gata neuk miet muda, ganteng, sopan, ilôn sayang keu gata neuk. Man bèk teupeungaroh ngon Muhammad ya beuh. Taingat, nan aneuk muda nyan Muhammad. Nyan taingat, taingat beuh, taingat. Sampai poh 6 seupôt. Ureueng ka beu jawoe teungku, ka poh 6. Inék tuha bunoe, mantong meukat-meukat keueng gob nyan. Geukheun lé Nabi, "Mami, i gob ka beu jiwoe dum. Idon ngon phon woe teuk." Alah, hai aneuk muda hai. Hana tu'oh biasa na ureueng nyang tem jak intat lôn. Nyoe sang hana lé ureueng hai aneuk muda. Geutanyong lé Nabi, "Pat tinggai, Mami?" Lôn hai aneuk muda kan, nyan jalan nyan keudeh laju, nyan inan teumé bukét manyang saboh, treun lom bukét nyan, nyan keudeh lom teuk, nyan ideh rumoh. Tanyong lé Nabi, "Teuma kiban cara neuwoe, nyoe barang droeneuh cukôp jai di hana lagot, hana lôn tu'oh hai aneuk muda hai." Boh meunoe, Mami. Nyoe ureueng laén cit katan nyang na cit lôn teuk tinggai inoe, bah lôn bantu. Gata nyang tatem bantu lôn, jeuet lôn bantu kheun Nabi. Memang lôn eu rot wajah gata nyang kon gata galak that bantu-bantu gob nyan. Tengok meunan peureulèe keu meunan haba kan? Memang akai bak manusia macam. Nabi hana lheueh haba, ami meutuah, neucok ju barang nèk tuha nyan, neupeuduek ateueh kok meunoe, neumat mami nyan siblah, neubeurangkat. Sepanjang perjalanan sabe-sabe neukheun keu Nabi. Hai aneuk muda, gata gét that akai, hati-hati ngon ai Muhammad nyan. Ai Muhammad nyan bahaya that. Nabi hana jaweueb-jaweueb. Beurangkat sampai troh u ateueh bukét keudeh. Neutanyong lé Nabi, "Mami, pat rumoh?" "Weh, pat ih. Man nyoe jiôh that mantong, Mami." Hai aneuk muda, ka jeuet ôt noe mantong taintat. Cuma kiban cara neutreun ateueh bukét nyoe. Lôn peulheueh ju barang teuk lôn duek, icru-cru keudroe keudeh u yup. Kheun lé, meunyoe bahasa geutanyoe, kon nyoe. Neupeugah lé Nabi, "Mami, bah lôn intat." Neucok lom barang neupeuduek lé Nabi keunoe, neumat ureueng inong tuha neupeutreun keudeh u yup. Trok bak gaki bukét, neutanyong lé Nabi, "Pat rumoh Mami?" "Wih, pat bak sagoe jih." Nyan intat sampai trok bak babah pintoe mi tuha. Jiteubiet i ru'oh ubé-bé raya Nabi geutanyoe mi. Trok na bak pintoe rumoh, kheun lé nèk tuha, "Hai aneuk muda, luar biasa gata hai aneuk muda. Gohlom pernah lôn teumé, dubnoe ka umu lôn gohlom na aneuk muda seutampan dan seubaik akhlak lagèe gata nyoe, hana. Nyoe keuh nyoe gata barô meuteumé ureueng nyoe. Tatem jak intat lôn, aneuk meutuah, dubnoe ka ru'oh reuah gata, taintat lôn keunoe. Luar biasa. Hai nyak, hana péng ngon lôn peupah gata, hai aneuk muda hai." Neukheun lé Nabi, "Mami, hana payah upah. Droeneuh ka trok u teumpat, izin lôn jak woe." "Göt, hai aneuk muda, terima kasih banyak." Nabi neubalek ju. Neubalek kan, teupeu memang kon Islam kan, Yahudi kan. Neubalek ju Nabi. Ketika Nabi ka na sibak tiang, tiba-tiba tersirat lam ulèe ureueng inong tuha nyoe. Peu kheueh nyang kutanyong nan aneuk muda nyan, singoh teuka meukat kan jeuet taseutôt jih lom. Meuhôi teuk. "Hai aneuk muda, oh, aneuk muda, ya. Keunoe, keunoe, ya, keunoe, ya, keunoe, ya, ilèe, keunoe. Siat-siat mantong. Mami lôn neuk gisa, siat mantong." Neubalek Nabi geutanyoe. Tanyong lé mami nyan, "Hai aneuk muda, karena ketulusan gata sehingga terpaut hati lôn. Cuba tapeugah soe nan gata, hai pemuda. Kadang-kadang teungoh peue-peue na kemudahan lôn jak meukat keudeh u pasar Madinah lom teuk, akan lôn seutôt gata, lôn bi hadiah barang kapeue keu gata. Soe nan gata nyan?" Neujaweueb lé Nabi dengan lemah lembut, "Lôn Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasulullah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tudong nafah nèk nyan. Beungéh ateueh Nabi. "Gata Muhammad?" "Nyo." "Gata nyang lôn caci seulama nyoe dari bunoe nyang lôn caci nyoe, nyoe gata?" "Nyo." "Luar biasa, luar biasa. Engkaukah yang dinamakan itu seorang pembawa wahyu daripada Tuhan, pembawa jalan yaitu keselamatan kepada umat? Engkaukah yang mendakwahkan Tuhan itu Allah Subhanahu wa Taala? Engkaukah itu?" "Nyo." Neukheun lé mami nyan, "Muhammad, engkau yang menjadi saksi pada hari ini. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Nyan ngon akhlak tu. Ngon akhlak kafé tamong Islam. Ta-eu ta akhlak geutanyoe lawét nyoe. Geutanyoe ureuëng Islam, ngon akhlak geutanyoe, ureuëng laén Islam ka bri grup di beuladeh tu. Nyang keudong gét-gét that akai. Tapi enteuk tapeugah masalah akai teungku. Ha? Bék ilôn hana lôn peugah keu droeneuh, adak lôn na akai cit, gét ngon brok Tuhan nyang teupeue. Nyang meunan ureuëng siam tuan yang berbahagia, kemuliaan akhlak Nabi geutanyoe yang mulia, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe tageumadé bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, limpahkanlah rahmat dan sejahtera kasih sayang-Mu kepada Nabi kami yang mulia. Demikian kepada keluarga dan para sahabatnya, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, ulama yang muktabar. Sambung doa geutanyoe kepada ulama uzzaman. Ulama yang sezaman dengan geutanyoe ureuëng siam tuah ayah yang berbahagia pun tidak peukheun hana ramé lé. Sidroe keu sidroe, sidroe, sidroe laju-laju geuhôi lé Allah. Dipanggil kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureuëng syiek lôn, apabila ulama ka sidroe-droe ka mulai dipanggil oleh Allah, ingatlah, detik-detik kehancuran itu sudah di ambang mata. Akan geutanyoe hadapi, yaitu perpecahan di tengah umat yang luar biasa. Maka, takzim kemuliaan kepada para alim ulama bansigom bumoe Allah, bil khusus bumoe Aceh yang geutanyoe cintai. Istimewa kepada abon geutanyoe yang mulia, baik itu abon satu, abon dua, abon tiga, abati, abana, walidi, seluruh abu-abu, baik yang na di sekitar geutanyoe atau yang na bansigom Aceh. Ya Allah, doa kamoe kepada para alim ulama. Ketika pada saat nyoe, abu kamoe, ulama kamoe, teungoh dalam keadaan sakit, ya Allah, ateueh kemuliaan-Mu, ya Allah, angkatlah penyakit mereka. Sehatkan mereka, ya Allah. Ketika mereka sehat, tetapi mereka lemah, kuatkan mereka, ya Allah. Neubi keuteuga ulama-ulama kamoe, ya Allah. Ketika ka neuwoe bak Droeneuh, tempatkan mereka dalam jannah-Mu, ya Allah. Kami rakyat Aceh umumnya sanggup dan siap untuk menjadi saksi baik dunia maupun akhirat bahwa mereka adalah alim ulama. Karena merekalah anak keturunan kami orang Aceh dapat mengenal-Mu, wahai Tuhan kami. Nyang meunan tapeugét persaksian ureuëng siam tuah yang berbahagia. Alhamdulillah. Lôn mi sebenarnya ya, ilôn meunyoe pidato, meunyoe menyangkut ngon dayah, galak that. Cuma hana beurani teuka. Asai ka pidato meucukot keu dayah nyan kayô lôn. Enteuk 12 Rabiul Awal, insya Allah keunong bak Abu Lé Titi, Aceh Besar. Ka lôn peugah bak Walidi, "Walidi bék lôn, neueu teungku laén. Ilôn ureuëng han ék kutheun teuh kupeugah haba, teuh ku ipe u Arab keudeh nyan." Itu nyang tapeugah haba ikeue Abu kan hana adab, neueu teungku laén mantong. Nyang pat Abu na i sampéng lôn, Abu nyang lakée beudroe keunoe, nyan nyang ka gura. Tinggai kunyoe bahasa teuh hana teukontrol. Insya Allah, neupeugah lé Abu memang peureulée sigoe-goe ureuëng nyang panaih-panaih peureulée. Ka meunyoe panaih mantong ka jeuet, meunyoe tutong paki. Nyoe enteuk 12 Rabiul Awal keudeh. Maka ilôn yo galak, nyoe bunoe ban trok neupeugah lé nyang mulia gurée kamoe. Abon deungon istirahat mungken kureueng sehat, nyan ilôn kayô lôn. Hana kureueng sehat abon, ilôn yo. Meunyoe sehat, paki. Hai tameulakée cit beusehat. Maksud jih meunoe. Tapi nyoe lôn peugah rahasia bacut. Enteuk oleh teungku kamera, nyoe teuntang nyoe neukoh. Karena ilôn hana pengen iteupeue lé rakyat Aceh, saya itu alumni apa, di mana, pat lôn jak beuet, lôn hana peureulée iteupeue. Hana lôn pungkiri, hana lôn peunafi pat lôn cok iéleumé. Tapi meunoe kheueh prinsip ureuëng syiek lôn. Meunyoe kon deungon cara lagée nyoe, han jeuet lé tapeugah keubeunaran di Aceh, beuneupatéh lôn, beuneupatéh. Di Aceh han jeuet lé tapeugah keubeunaran nyoe. Bahkan nyang paleng le bertentangan lôn di lapangan, ureuëng nyang teuôn keupiah. Maka jih sabe-sabe teuh lôn pidato, teuh kok meuceukat keunan sang-sang lôn hana galak keu teungku. Kon. Kiban hana galak keu teungku, ayah, umi, pakon hana galak keu teungku. Ma teumaté, yah teumaté, teungku teuh eu, horot hana galak. Tapi ada satu dua oknum daripada ureuëng nyang teuôn keupiah ini memanfaatkan ilmu dan agama ini untuk meraup keuntungan dunia, nyoe nyang hana sejalan dengan pikiran lôn. Karena lôn kalon dalam kitab-kitab tasawuf, leubeh-leubeh dalam Ihya Ulumuddin, ya, karangan daripada Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu taala, lôn kalon sangka laén laju sang nyoe. Dengan apa yang telah kita jalankan hari ini, dengan penutup beliau yang paling kitab laén goyo. Maka lôn pribadi tu, pribadi. Adak lôn beuet pi kitab Teungku, lôn talaah, lôn mita gurée tu, lôn beuet kitab nyan keudroe lôn. Bék menimbulkan fitnah bagi khalayak ramai. Nyoe meunoe ka Aceh. Ureuëng syiek nyang meutuah yang berbahagia. Bukan teuk tapeugah nyan. Takdim kemuliaan Abon yang mulia dan gurée-gurée kamoe, abana, istimewa kepada guru-guru yang ikut serta membantu kinerja Abon dalam proses atau jalan taklim wa muta'allim. Yang visi misi hanya satu, tujuan geutanyoe ialah untuk tapeugadôh jahé bak ulée aneuëk-aneuëk ureuëng Aceh. Itu tujuannya. Maka sedikit banyaknya kita semua berterima kasih kepada gurée-gurée geutanyoe bansigom Aceh yang senantiasa dengan keikhlasan mereka mengajarkan ilmu-ilmu agama kepada aneuëk keturunan Aceh uroe nyoe. Sehingga neukalon na bahasa-bahasa mi teubiet. Dayah rab punoh di Aceh. Tapi ureuëng meutamah paléh ju. Nyan na bahasa tu. Dayah ho nyang talop na dayah. Ureuëng meutamah paléh ju-ju. Nyan salah haba nyan. Ha? Nyan meunyoe tanyoe galak peugah bab nyan Teungku, taralat. Cara peugah meunoe. Dum ho nyang tajak na dayah, dum noe paléh ureuëng, meunyoe hana dayah mubajeueng ureuëng. Nyang meunan cara peugah. Jadi bék meudaleh keu dayah Teungku. Ngon na dayah meunoe keujadian, meunyoe hana dayah, coba bayangkan. Nyang meunan. Maka kheun Abu di Paya Pasi, ya, ban sehat sabe droeneuh nyan lam lindong Allah, sabe lam rahmat Allah, neukheun lé Abu di Paya Pasi, meunyoe ék jeuet, yaitu saboh gampông beuteudong dayah lapan boh. Maka doh droeneuh lam gampông, peue meudayah, mubalée beuet pih hana teunang gob. Mupép-pép, nyan dayah, nyan balée ka idong lom, nyan teujalok ku untuk jak jok-jok proposal. Nah, tanyoe ka meunan tajam bacut dah. Untuk jak minta péng. Taingat mantong ngon na balée padum droe malém ureuëng. Padum droe ureuëng nyang ka ituri yah. Nyoe ayah, percaya atau tidak percaya, terserah kepada pendengar. Tapi intinya lôn keumeuk peugah malam nyoe mi, Aceh sedang statusnya tidak baik-baik saja. Aceh. Maka umi, harapan lôn bak malam nyoe, lôn hana lôn paksa droeneuh untuk neuduek hinoe sampai selesai lôn pidato. Tidak ada paksaan. Hanya saja lôn keumeuk peugah, meunyoe ék neupiôh, neupiôh siat mi, enteuk akan tapeugah peue nyang menyangkut dengan kehidupan uroe nyoe, kiban ka status Aceh uroe nyoe. Nyang meunoe nyang keumeuk peugah biôh. Memang hana treb mi. 5 minét, 5 minét, 5 minét, 5, iroe 5 minét teubiet-teubiet na faju. Abéh bak 5 minét tabaca doa di awak. 5 minét. Hana treb. Ureuëng syiek nyang meutuah nyang berbahagia. Selanjutnya takzim ulôn tuan dan geutanyoe bersama kepada perangkat-perangkat desa, desa nyoe, desa blah noe pih jeuet, desa blah noe pih jeuet. Nyoe pendukung Pak Prabowo blah noe. Nyoe Pak Jokowi blah noe, sabab ijazah palsu ipeugah hana iteuho blu nyoe. Cukup meuramah ék teuka. Nyoe mi bék lé neuwoe adik-adik lôn nyang mantong dalam fakultas singoh neujak kuliah nyan bék lé neuwoe, enteuk na ubat keu droeneuh khusus. Nyan na lomba teuh memang. Nyoe mi, watée neuduek meunoe sang watée pandangan gob, peue ka laén nyoe pandangan, peue ka laén pikiran, peue ka hana paih lé blah noe blah. Bukon bah hana paih, blah noe peurumoh geuh, blah deh lakoe geuh, hana paih. Paih. Insya Allah paih teumandum nyoe hana paih, na tajak tak gabong keunoe ka meunan nyang phom. Ureuëng syiek lôn nyang meutuah nyang berbahagia, takzim kemuliaan kepada perangkat desa, utama kepada Bapak Geuchik yang kita cintai, baik itu Geuchik awai atau Geuchik baru. Demikian Bapak Sekdes, perangkat desa, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lé uroe juga kebagian. Artinya mandum geutanyoe syiek putik tuha muda semuanya sapeue kheun sapeue pakat, saboh arah. Tujuan kita cuma satu, ialah untuk tabangkitkan kembali, yaitu bagaimana yang dinamakan marwah, baik itu dalam gampông, kecamatan, kabupaten, dan daerah Aceh tentunya, itu dalam nuansa syariat agama Allah Subhanahu wa Taala. Nyan teugai. Nyan visi misi. Di mana pun, apapun nama gampongnya, siapapun geuchiknya, Utama adalah untuk terus geutanyoe tingkatkan kinerja kita, arahnya dalam keagamaan. Semua perangkat-perangkat desa ni, tuha peuet, tuha lapan saban, sampai kaur agama, kaur pemerintahan, kasi, peue keuh negara nyan, ataupun dusun saban. Samboh pikiran teuh mandum. Maka jih bèk pernah, jangan pernah ada perpecahan di teungoh masyarakat. Itu saja poin pertama. Karena dengan kondisi yang lagèe nyoe, mi meutuah, cuba kita bayangkan. Nyoe geutanyoe ka itamong dalam buleuen Muharram 1947. Thon barô Islam. Meunyoe dakwah ilmé, ya, yang berkaitan dengan ilmé, mungkin beuklam gurèe geutanyoe dari Pidie Jaya. Ka lheueh neubi pandangan-pandangan ilmé yang berkaitan dengan bulan Muharram. Cuma mungkin ada sedikit perbedaan cara penyampaian, ya. Ban beliau memang bahasa beliau pun agak tersusun, teratur mangat tadeungoe beliau. Ilôn beu-beu taho lé grup mi meutuah, nyan maklum laju. Ya kan? Buleuen Muharram adalah lembaran baru dalam Islam, lembaran baru. Atau bahasa geutanyoe, buku baru. Thon barô Islam, buku barô, nuansa barô, peue lom, akhlak-akhlak barô, tutoe-tutoe barô, pandangan-pandangan barô, semuanya baru. Maka semua geutanyoe tasadari, "Ya Allah, thon barô ilôn hana gèt, ya Allah." Maka perbaikilah di lembaran baru. Umi yang meutuah, ayah yang berbahagia, peue atra nyang pernah geutanyoe peugah, peue atra nyang pernah tapeulaku, Teungku, yang memang kegiatan geutanyoe, kelakuan geutanyoe itu adalah secara pandangan agama itu salah, maka di lembaran baru kesalahan nyan bèk lé terulang, nyang meunan muphom. Neukalon, ketika Rasulullah dalam perjalanan, Yahudi teungoh puasa ni. Neutanyong lé Nabi geutanyoe, "Peue gata nyoe tapuasa mandum?" "Nyoe Muhammad, uroe nyoe 10 uroe nibak buleuen Muharram atau uroe Asyura." Sebenarnya nyoe ka lewat ni. Untuk apa kita bahas? Mudah-mudahan jika Allah memberikan geutanyoe umur panjang nanti untuk tahun akan datang, meureumpok lom dengan buleuen Muharram, ini sudah menjadi ilmu tambahan bagi geutanyoe untuk mempersiapkan diri. Dapatlah geutanyoe persiapkan diri untuk menyongsong tahun baru yang akan datang. Apa kan, 10 Muharram, uroe Asyura untuk thon ukeue. Maka neutanyong lé Nabi, "Apa alasan kalian berpuasa di 10 hari bulan Muharram?" Ipeugah lé Yahudi, "Muhammad, kamoe berterima kasih kepada Musa alaihissalam, di mana dari kejaran Fir'aun, maka terbebaskan dan terselamatkan. Geupeuseulamat lé Allah, yaitu keturunan Bani Israel, dengan selamatnya, yaitu Nabi Allah Musa alaihissalam dan pengikutnya. Maka kami berterima kasih pada hari ini, kami bersyukur dan kami berpuasa pada 10 hari bulan Muharram, yaitu uroe Asyura." Yahudi tanyong bak Nabi, "Muhammad, apakah engkau juga berpuasa pada hari ini?" "Iya," kata Nabi. "Apa alasanmu, wahai Muhammad, berpuasa pada 10 hari bulan Muharram?" Neupeugah lé Nabi, "Lôn bersyukur kepada Allah dan berterima kasih kepada Nabi Allah Musa alaihissalam yang jatah droe Allah memberikan perintah untuk melaksanakan salat 50 watée. Dengan arahan, dengan kebijakan ataupun peukheun pikiran Nabi Allah Musa, neubi teuk solusi bak lôn, neuyue lakée kureueng bak Allah. Maka lôn muliakan, yaitu Nabi Allah Musa alaihissalam, dan berterima kasih kepada Allah, uroe nyoe lôn pun berpuasa pada 10 hari bulan Muharram." Maka ureuëng syik lôn, neupeugah lé Nabi, "Meunyoe pun tapuasa, tapeuawai siuroe, yaitu bak uroe Tasu'a, sikureueng uroe bak buleuen Muharram. Óh lheueh nyan 10 Muharram, Tasu'a dan Asyura. Kenapa? Supaya tidaklah terdapat persamaan ibadah geutanyoe umat Nabi Muhammad dengan ibadahnya Yahudi, mangat na perbedaan. Nyang meunan pahala luar biasa neujanjikan Teungku akan diampunkan dosa-dosa geutanyoe nyang ka berlalu setahun yang lalu. Coba bayangkan, Teungku, bukan mudah-mudah untuk mendapatkan keampunan Allah, terhapus dari segala macam dosa yang pernah kita kerjakan, walau dosa-dosa kecil. Tetapi kan bukan mudah untuk memohonkan kemaafan dan keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Mandum geutanyoe watée tataubat, sabe tarok ie mata talakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn." Lheueh taklik, lheueh tameuseulaweuet, teuingat, "Ya Allah, peue ka geutueng nyan taubat lôn? Peue ka geuteurimong lé Allah?" Maka ketika ada hari-hari yang disunatkan untuk berpuasa, na geutanyoe di dalamnya, maka senantiasalah langkah geutanyoe untuk ke depannya pun sudah berada dalam langkah yang positif, tidak lagi kepada langkah yang negatif. Adapun yang pernah geutanyoe kerjakan, umpamanya, akai-akai brok Teungku kan, nyang pernah takheun keu gob, tateunak gob, nyoe keu nyoe ka jeuet tapiôh. Meuseu tanyoe na tameukat gah. Meuseu tameukat gah. Teungoh-teungoh malam tapeuteubiet ngon becak, tapeubloe keu gob, meuhai-meuhai, beutôi kan? Sehingga masyarakat tajak bloe gah ka hana lé gah. Nyan akai ka hana gét, nyan. Nyan akai nyan bak thon nyoe bék lé meuulang. Malaikat watée geucatat Teungku bingong. Geukheun lé malaikat blaih noe ngon malaikat wie uneuen nyoe. Memang leungkap that apa nyoe. Hana kutu'oh meutuléh, pi bak thon baroesa pi jih peubloe gah teungoh-teungoh malam. Nyoe ka itamong thon barô, buku barô, jih lom. Akai sot lom, buet sot lom. Ubah. Beurangkapeue hal nyoe. Han ék tatanggong singoh di hadapan Allah. Peue lom nyang pernah tacok hak gob. Kôb le Teungku meutuah keujadian-keujadian nyang memang kon hak droe, kon iduek bak keuturonan-keuturonan Aceh. Tapi uroe nyoe macam takalon ka peugateun ka lagot di Aceh, ka berlaku. Untuk apa kita kembali, yaitu mengagungkan, memuliakan bulan Muharram, yaitu untuk mengintrospeksi diri. Bawalah kepada ranah perubahan, buatlah perubahan. Nyoe thon nyoe ilôn han lé lagée awai. Mi, atra gob, atra gob. Bék ilée péng meucak, bék ilée. Bék ilée tapeuseuk lampôh gob Teungku simete. Bék ilée nyan. U. Neuteu'oh u. Hai nyang pat sampéng bak jih nyan. U. Saboh. Han glah teuh di uroe akhirat ngon dua. Teuingat ju jameun teuh muda-muda na kucok u gob sidroe kusaboh. Teungku, sadarlah. Ngon gara-gara saboh u menghambat geutanyoe untuk tamong syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Maka óh lheueh tadeungoe bak malam nyoe pulang ata gob. Man Teungku jameun teuh lôn cu u masa SBY. Masa SBY u 1500 saboh. Ka masalah yum u bék neupeugah bak lôn, neutanyong bak Po. Teupo u neucu jameun. U Teungku Imum. Neujak bak Teungku Imum nak tanyong. Nyak lakée beuhaleue. Nyoe cit geujak nyang bak Teungku Imum. Assalamualaikum Teungku Imum. Waalaikumsalam. Peue na, ya? Beuklam kudeungoe lam dakwah. Nyoe na tacu u gob geuyue pulang. Teuma, lôn jameun na kucu u droen. Roh kah cu u kée. Hai jameun, tanyoe hana teupeue jameun. Ureuëng Aceh na peugah hana teupeue cu u hareuem. Hana soe deungoe. Tanyoe lahé kon memang ka geudidik dalam nuansa Islam. Hana ureuëng nyang hana teupeue tacu u gob hareuem, keucuali ulok-ulok. Hai udeueng gob tapajoh Teungku, ka meukumat kupée udeueng, ka meukumat bak ujong misée, hana teupeue hareuem. Mampu teuma gajak keunoe. Hai, peugah Teungku putéh malayang jua lakée meu'ah. Oh, Teungku peumeu'ah ilôn. U jinoe ka meuhai Teungku. Ka meuhai u. Mangkiban cara. Bayeue. Meupeudum. Soe presiden watée kah cu u kée? Ah, SBY, SBY 1500. Jokowi ka selesai. Nyoe Pak Prabowo, berarti ulôn padum boh periode ka uroe nyoe 50 ribée payah bayeue, wajéb bayeue. Ikheun lé awak cu u, ma mangat dah nyan ka 50 ribée. Watée ka cu dah mangat. Nyang keujeuet bék leumak that tacu atra gob karena brat watée pulang. Saboh u Teungku, meunyoe ikheun lé po u, ilôn han kutôi 50, saboh u 100, wajéb 100. Ma ék na, mantong icu. Mangat that lagèe, nyang keu bèk mangat that ceumeucu. Mai keu lewat po u. Na saboh-saboh meunoe kan. Ureueng nyang po u kan, laén-laén beugateun keunoe. Ladôm meunoe. Jameun lampôh teuh kacu ka. Lampôh idéh. Ilôn lampôh idéh u kuneng mandum pula. U kuneng, tampôk mirah, ulèe ijo. U kuneng, tampôk mirah, ulèe ijo. Maka ilôn meunyoe u kacu, u ka pulang. Nyang ka laén lom ureueng. Mampak kucok. Hom! Meunyoe kacu jameun u kuneng, tampôk mirah, ulèe ijo, ka pulang uroe nyoe beulagèe sot, u kuneng, tampôk mirah, u ijo. Nyan ureueng po u ka jeuet nak seumanoe bayeue irigasi teungku. Pat neucok u sot. Nyan hai tamong lam huköm bayeue teungku. Huköm ko rujong ngon péng, bayeue péng seuleusai. Inti nyang taneuk peugah, atra gob bèk sampai meudarah gapah lam pruet geutanyoe. Tanyoe leumak that teuôt atra gob hana kira-kira teungku. Ini lembaran baru, uroe nyoe lembaran baru teungku, lembaran baru nyoe. Atra nyang ka lheueh pernah tapeubuet, ya geutanyoe manusia kan punya silap kan, dah salah dosa nyan cit ka pakaian tanyoe. Tapi adalah waktu untuk geutanyoe kembali bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Le that tugaih-tugaih nyang gohlom seuleusai geutanyoe keureujakan, Teungku meutuah. Untuk apa kita kembali, apa kheun, tatanggong beban-beban nyang baru, tapeugöt lom cerita baru untuk tatanggong desya di dalamnya, han sanggob. Seolah-olah watèe neubi keuseumpatan udép lé Allah, beutingat, berarti lôn mantong geubi udép lé Allah. Lôn le desya kadang gohlom kutaubat. Beukeunan tingat. Watèe beudôh éh beungoh, beudôh éh beungoh. Ban tableuet mata. Mantong udép droe ku. Taduek ju, "Ya Allah. Terima kasih bak Gata, ya Allah. Lôn mantong neubi kalon donya, lôn mantong neubi udép, ya Allah. Ya Allah, neulindong keuh jaroe, gaki, babah, mata, geulinyueng lôn, ya Allah. Bèk rôh bak teumpat maksiet uroe nyoe ban sipanjang uroe." Na ureueng nyan? Halo, na? Nyang le bak geutanyoe meunoe, nyang le beuh, le contoh. Nyoe ka meunoe éh, éh macam-macam. Na nyang éh lagèe murua, na nyang éh lagèe han tatô-tô, oh, éh nyoe. Na nyang mugom. Beungoh teuh taeu peugateun ureueng éh teungku macam model. Na nyang ka meukuin meunoe lagèe eungkong maté, ya. Inti jih watèe tableuet muka phon, watèe tableuet aneuk mata kan, tableuet blek. Boh inong, boh agam. Meunyoe inong hana tingat na lakoe sampéng, meunyoe agam hana tingat na peurumoh sampéng. Nyoe mata mantong satu pandangan, jaroe meuraba-raba ju HP geuseutôt lé. Barangkasoe ureueng. Bam, mantong main HP. Buka paket, cek ilèe, soe na WA. Sang-sang penting that. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, mantong neubi lôn udép, ya Allah." Andai kata, mi, mah. Mungkin nyoe lôn peugah proses mati antara percaya dengan tidak, kan. Proses mati. Kenapa sidroe-droe ureueng watèe mati, Teungku? Ureueng meuninggai, ureueng meuninggai, itu semua organ yang na lam tuboh, semuanya mati. Kecuali otak. Utak nyoe. Maksud jih han maté sigoe. Watèe ruh ka iteubiet, ka lewat teungku, ka teusut, ka tapeujamkan mata, ka lheueh tayue peugöt peungumuman, nyan teungoh peugöt peungumuman idéh meunasah, nyan utak mantong berfungsi teungku. Gohlom gadôh. Peue atra nyang udép bak utak nyan teungku, geutanyoe teungoh di-review, yaitu keujadian-keujadian geutanyoe mantong ubeuet, watèe tanyoe tajak sikula SD, tameu'en guli, tameu'en keret, ngon-ngon, tameu'en nyoe. Apa kebiasaan kita, nyang keunyan terbayang kembali. Seolah geutanyoe teungoh tameulumpoe, padahai posisi ka maté. Makanya kematian dengan mimpi itu tidak jauh beda, 19-20. Lagèe-lagèe teungoh tameulumpoe. Teungoh-teungoh tameulumpoe nyan, teungoh tameulumpoe nyan, tanyoe gohlom trok ajal, teukeujot mantong ateueh teumpat éh. Maté nyang keu meunan. Iba teungku, iba keunoe, iba keudéh. Meunyum badan nyoe cukup sakét teungku. Tarék nyawöng kon peukara pura-pura. Tarék nyawöng. Neukalon Siti Maryam, mak daripada Nabi Allah Isa alaihissalam. Nyan ureueng syiek lôn, meuninggai mak Nabi Allah Isa, Nabi Isa hana teumpat. Karena Allah peurintah geuyue hijrah keudeh bak bukét nyoe. Jiôh hijrah daripada masyarakat karena banyak ocehan, banyak tuduhan. Nyoe hijrah lé Allah keudeh ateueh bukét. Dalam keadaan berpuasa, berpuasa nyoe bandua neuh neupuasa. Maka neukheun bak mak neuh, "Mak, lôn treun siat lôn mita makanan ngon tabuka puasa jeuet?" "Jeuet nyak, tajak ju." "Lôn seumayang sunat-sunat, lôn seumayang ilée lôn." Gét, treun Nabi Isa. Watée neubalek Nabi Isa keuneuk jeuet buka puasa, neukalon mak teungoh sujud. Teungoh sujud. Neupike lé Nabi Isa, "Pih nyoe ka troh watée buka puasa, mak gohlom seuleusai seumayang." Neucok beukal makanan untuk buka puasa, neupeuduek di sampéng mak droeneuh nyan. Neupeuduek. Hana cit meugerak-meugerak. Neucukéh lé Nabi Isa teungku, rubah dalam keadaan tersenyum kanuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Neuklik Nabi Isa, klik di teungku. Oh, watée nyan, weueh, karena kematian ibu hana geutanyoe teungku. Dan dua teutinggai, merasa ju kehilangan. Lheueh seumiyueb-seumiyueb ka seuleusai mandum teungku, neumeulakée lé Nabi Allah Isa alaihissalam, "Ya Allah, neubi keuseumpatan, ya Allah, lôn keuneuk marit ngon mak lôn. Karena watée detik-detik keuneuk woe bak droeneuh, lôn han teumé peugah haba, hana meurumpok ngon lôn. Neubi, ya Allah, sigoe." Neubi idhin lé Allah Subhanahu wa Taala, neujak Nabi Allah Isa ka padum uroe teungku, neujak bak jrat mak. Trok keudeh neubi saleuem. "Assalamualaikum Ummi, kiban keadaan droeneuh, kiban teumpat keumbali droeneuh, peue na gét neubi lé Allah?" Iya kan meunan tanyoe aneuk tanyong bak mak. "Peue na seunang droeneuh hinan?" Peue neujaweueb lé mak Nabi Allah Isa alaihissalam, "Wahai Isa, aneuk lôn meutuwah, bék le that tateumanyong neueu, bék le that tateumanyong. Nyum tarek nyawöng gohlom habéh rasa neueu, mantong sakét that." Coba bayangkan. Neupeugah lé Allah, neupeugah lé Nabi Isa, "Ya Allah, pakon meunoe neubi ateueh mak lôn?" Neujaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala, "Isa, sakitnya kematian bak tarek nyawöng itu dikumpulkan dari 72 boh sakét. Ubena nyang sakét-sakét lam donya nyoe teungku, peue teutak ngon parang, peue itôb lé geumoto, ubena sakét 72 boh sakét nyan geusapat, yaitu bak tarek nyawöng. Dan tateupeue lé gata, hai Isa, untuk mak gata, untuk mak gata nyang ka geutanggong beuban, hinaan, cobaan nyang luar biasa di ateueh rhueng donya. Ateueh keusabaran mak gata, dari 72 boh sakét tarek nyawöng, lôn peukureueng 71 boh, tinggai saboh keu mak gata." Neubayangkan sigoe Ummi. Saboh tinggai, padum uroe mantong meunyum sakét. Geutanyoe hana kureueng meusaboh, pajan barô puléh sakét tarek nyawöng. Makanya janganlah dosa kita bawa mati, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Bukalah lembaran-lembaran baru. Peue saja yang pernah terjadi, peue saja yang pernah kita lakukan. Oh, ini salah, datangi kepada orang yang pernah terzalimi. Soe nyang pernah geutanyoe sakiti, datangi. Untuk apa kita mulai menumbuhkan perpecahan? Ha? Benih-benih permusuhan untuk apa? Macam-macam ka kejadian bak geutanyoe mi. Ideh bak kamoe teungku, ka mulai pecah kamoe kelompok-kelompok. Kita tidak sadar bahwa hari ini geutanyoe sudah larut dalam nuansa-nuansa program-program Yahudi yang ka berjalan. Hana sadar, hana sadar. Semuanya, apakah cara berpikirnya, cara berpakaiannya, cara makanannya, pulom, teknologi uroe nyoe mandum. Mandum teungku, jitôb habéh lé Yahudi teungku. Program-program laén ka jalan mandum. Oh, kita akui. Han kuakui, ata ka jalan. Nyoe baru-baru nyoe kan Donald Trump kembali peugöt hubungan kerjasama dengan Bapak Prabowo. Ya kan? Nanti geutanyoe impor barang, wajib impor 240 triliun sekian teungku. Péng Indonesia impor barang. Enteuk neueu ukeue nyoe mi beuh, neueu ukeue nyoe. Breuh han ék lé tabloe teungku. Geutanyoe diambang kehancuran yang luar biasa ke depan nyoe. Makanya sabe lam dakwah lôn suarakan, geutanyoe rakyat Aceh pada umumnya bék jiôh ngon ulama. Karena satu jalan geutanyoe jiôh dengan ulama, dengan gurée-gurée, ureuëng além yang ada di Aceh. Semakin jiôh, semakin membuka peluang pintu bagi mereka untuk mengacak-acak geutanyoe kekompakan Aceh. Nyoe sabe lôn peugah. Lôn mi bék neupike hana tantangan, bék neupike hana ancaman. Ngon lôn peugah kebenaran-kebenaran lagée nyoe, jai that-that itamong diancam lôn. Kenapa mesti ngomong masalah ini? Adam deh kembek ni peugah. Kiban bék kupeugah. Semakin uroe kondisi Aceh bukan semakin baik. Padahal hasil yaitu pribumi, hasil bumi Aceh. Hasil bumi itu melimpah ruah, pakon cit rakyat udeb dalam kesusahan. Karena ada yang memegang kendali di Aceh, ada yang berkuasa di Aceh. Merekalah mafia-mafia hari ini yang otomatis tidak tersentuh hukum. Yang diakui atau tidak itu terserah kalian. Makanya sabe-sabe lôn peugah, kinerja-kinerja geutanyoe yaitu dalam jalur pemerintahan, geutanyoe nyang lingkup Aceh, pertahankan hak Aceh. Bèk tanyoe bak meudeuh bak takeureuja bak Jakarta, ureueng nyan utak-utak ka lagèe Jakarta, dukong Jakarta, dumpu Jakarta, untuk rakyat droe gila ju takue, hana kureueng droe nyan. Maka jika keuneuk eu untuk ukeue nyoe, siapa mereka pemimpin-pemimpin Aceh yang selalu kalian gaung-gaungkan, "Kamilah pemimpin Aceh. Aceh itu kan Serambi Mekah." Untuk ukeue tangieng ukeue. Nyoe bak peugah soe hanjeuet kok. Uroe nyoe droeneuh meugrôp-grôp, meugrôp-grôp, hawa duek keu geuchik, hawa duek nyoe, nyoe keu kali nyoe beuh. Nyoe meu'ah, nyoe meu'ah. Meu'ah. Nyan ban. Masa darurat na ureueng kheun, hai keu geuchik jeuet. Na. Sabab PDL tapak pre keunong, mana, bèk kem dah, bèk kem, bèk kem. Tapi uroe nyoe, meulumba-lumba Teungku, tidak masalah, tidak masalah. Bukan itu yang kita persoalkan. Tapi cobalah pandang kepada kinerja kalian sebagai pemimpin. Adakah semasa kalian menduduki jabatan sebagai pemimpin, kalian bisa memusnahkan, menghancurkan kezaliman dan kemaksiatan? Na! Hana! Keunan ka bileueng-bileueng péng, ka peudroe pruet, ka bagi-bagi péng, droe pruet, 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 pruet péng, pruet lom. Nyoe ukeue nyoe keu keuneuk kalon bansigom Aceh keuneuk eu na pemimpin Islam untuk Aceh. Péng Koperasi Merah Putih keuneuk eu na awak cok. Hana lom yo ku, hana lom yo ku. Meunyoe na awak cok, Fir'aun laknatillah. Teuk meunyoe hana seunang ka meurumpok. Sabab péng Teungku, asai péng teusét aneuk mata, teusét lidah-lidah meunoe keu asai. Cok ju péng merah putih nyan, teken riba. Sekali riba tetap riba Teungku, hana meucéh jih. Bèk ilèe tapeugah Koperasi Merah Putih beuh. Beukoperasi bintang buleuen jeuet. Andai kata niat bah nan beugöt bacut, yang namanya riba tetap dosa, hareuem tamong u Aceh. Titik, hana lé. Nyoe asai nama meucikak keu péng. Ah, hana peue Teungku nyan, hana peue. Peue hana peue? Enteuk ukeue enteuk isitel bacut. Sabab ka kumu-, oke, ka kupeunak mama ureueng dong, ya. Enteuk isitel bacut. Koperasi syariah. Hana patéh neu. Nyang keudum ulok ka bansa nyoe. Jameun ka na rencana peugöt bioskop, bioskop syariah. Pungo teubaréh pungo. Bioskop syariah, i dalam peubuet ureueng keu Samadiyah Teungku, jak beuet bak kubu. Nyang keu kai lhab droe ureueng nyan. Hana ya peuleumbut-leumbut. Ikei mubeng syariah uroe nyoe hana yakin ku, 100% kei hana yakin ku. Meunyoe kon tabuktikan. Tapi meunyoe buktikan ku, bèk meumadai nyang meudawa keunan ikei. Jok aka sikrek, peugöt surat resmi jok, ngon tateumimbak sigoe. Hek that, hek that. Malam baroesa itu melon te pat dua droe peutamong lam keudè, hana kupeugah teumpat. Maka mi nyoe neujaga, neujaga mi meutuah. Nyoe kehancuran luar biasa ateueh generasi-generasi Aceh. Nyang paleng sakét that, sakét that. Watèe tainterogasi lonte nyan, mereka didekengi oleh oknum aparat. Allahu Akbar. Kop sakét. Nyoe meunoe ineuk buka geutanyoe bansa Aceh tu. Oh, piôh syara, piôh syara. Ha, ilôn han. Oh, meusti neujak droe, neujak droe neujok keudè han. Peue nyang jeuet kupeugah, kupeugah, hai kuteumeunak ateueh panggong, babah keudè uroe tu kuteumeunak. Kop sakét Teungku. Aneuk manyak cut-cut nyoe nyoe. Maka jih neujaga aneuk-aneuk geutanyoe mi meutuah. Awaknyan hana ipike peue laén, nyang peurtama kosmetik, nyang keudua promek. Peubloe teuk mek droe geuh nan ma geuh. Neujaga mi. Ban eu aneuk ka mulai solek-solek, nyan lip ka keunong-keunong idong bacut nyan tanyong. Ho ka jai kaya. Bak nèk geuh kon jameun kon meunoe meunungu nyoe pakon kah ka meunoe. Tanyong. Bèk droeneuh sakai puwoe saté, uet laju, wai meututu cok ngon saté, maté neuh barô teupeu. Neujaga generasi mi meutuah. Lôn teuingat kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han ilèe kiamat donya nyoe beuh. Han ilèe kiamat donya nyoe meunyoe gohlom meusipreuk aneuk bajeueng di ateueh bumoe. Maka tameulakèe bak Allah bèk di Aceh. Nyoe lagèe nyoe goyang gayé di Aceh, cukup that jai. Lôn keuneuk tanyong keubijakan peumimpin-peumimpin Aceh. Meunyoe neuteumé yaitu prostitusi-prostitusi online uroe nyoe cukup marak di Aceh. Neuteumé Teungku meutuah inong-inong nyang malam, kupu-kupu malam. Kon hana, kalian periksalah kafe-kafe. Nyoe tanyoe bak tapike nanggroe syariat kan, bak tapike kana WH. Buet trai keurija WH. Buet trai keurija. Bèk lé neuharab nunggu, neubeudôh tanyoe mantong, tanyoe jaga. Nyang geutanyoe ranah gampông, tuha peuet, tuha lapan, perangkat-perangkat desa kalian itu harus lebih giat dalam bekerja dalam ranah keagamaan. Periksa Teungku rata rumoh, rata keudè, jak teubiet teungoh malam. Oh, meuteumé rupanya hana jeulaih. Bi sanksi. Peugöt hukuman, peugöt surat pinah. Mami dah peugöt surat pinah, ho dah pinah teungku kudeh. Oh, Gunong Geurutée keudeh. Bèk meurumpok ngon nèk ideh. Bèk neubi duek gampông, buat saksi. Kan kita punya kanun-kanun gampông. Pakon hanjeuet tapeulahé keubijakan-keubijakan nyoe untuk taneuk peudong keumbali agama Allah? Ho ka gata hai aneuk cucoe indatu, syedara-syedara lôn bansa mulia. Pakon han lé tapakoe Aceh nyoe ateueh dasar agama? Nyoe ie ruah péng ukeue nyoe meuneupeuteh lôn, neu'eun peudeh. Hana that soe pakoe lé, ya. Dakwah peuduek untuk sekedar aktivitas adat. Ka jeuet keu adat di Aceh, kalau maulid nanti peuduek dakwah. Nyan juga sekedar nyan kan. Nyang meuinong-meuinong aju, nyang magam-magam ju, anco besar-besaran ukeue nyoe. Mi meutuah ayah yang berbahagia. Andai kata hana tem pakoe lé agama di Aceh mi beuh. Nyoe dari malam nyoe neuhitong, neuhitong bak malam nyoe. Lôn gohlom pernah lôn meulakée hana gét untuk bansa mulia, hana pernah. Tapi andai kata nyoe han ék neuindahkan, apalagi sampai nanti terang-terangan péng Koperasi Merah Putih nyan berjalan di Aceh, pilih tiga hal. Neupiléh tiga hal. Yang pertama itu angén puténg beuliong nyan akan neuteumé rasa. Yang kedua, banjir besar akan neuteumé rasa di Aceh. Yang keulhèe, yaitu tahap gempa tiga teuk di Aceh. Nyang keubarô tathèe. Allah nyang peugah, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Makanya watèe taeu ureueng na ipeubuet maksiet teungku, niat tham. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin, bèk salah, Tanbihul Ghafilin. Allah hana ilèe neubi bala kepada satu tempat yang ipeubuet maksiet, yang sifeuet maksiet itu tersembunyi, nyan han geubi bala lé Allah. Contoh lagèe nèk-nèk tanyoe jameun keunan meu'en judi droeneuh bak uteuen raya. Duek i teungoh inan meu'en judi, kan hana soe teupeue? Nyan han geubi bala lé Allah. Tetapi andai kata ka tateupeue geutanyoe perangkat desa, tateupeue inan, bahkan bukan geutanyoe jak tham, roh geutanyoe, geutanyoe jak, nyoe beungèh that Allah. Wattaqu fitnah. Beutatakot lé gata akan fitnah, bala, teguran, malapetaka nyang lôn tiek keunan bak gata nyoe bukan dikhususkan kepada kalian yang sedang bermaksiat. Akan tetapi efeknya gampông-gampông, kecamatan, seluruh, semua mereka akan merasakan. Nyoe kon nyoe makaji dige teuh. Bèk na bahasa teungku, bèk bahasa meunoe. Nyang maksiet kon lôn, nyang tamong neuraka kon lôn. Nyang meunyoe teumé awak peugah gian teungku, neupasoe lamon ju teungku. Koh takue culok lamon ju teungku, hana lé. Pak, meunyoe han tatem kebersamaan teungku meutuah. Neujak neujak kaji teungku daerah-daerah gob. Ilôn ureueng keulileng Aceh mi meutuah. Lôn ureueng keulileng Aceh jak dakwah. Baru tamong Sumatera, nyoe keudeh Sabang, Pulo Aceh. Ya, nyang pulo. Tapi lôn kalon bak gob teungku meutuah. La ilaha illallah, meu'ah mi meutuah. Aneuk dara tingkat SMP ka ijeuet bloe rukok bak warong pip. Supo aneuk teungku meutuah. Neukalon bak kafe-kafe, bèk neudeungoe haba lôn, bèk neudeungoe. Neujak neuék moto lam siuroe simalam teungku, neupakat suami neuh, neujak kontrol ubena na kafe-kafe nyang na di Aceh. Maka droeneuh hai cut bang lôn, droeneuh beutingat bagaimana getirnya perjuangan geutanyoe tempo dulu. Ngon na GAM jameun dit na teudong agama Allah Subhanahu Wa Taala. Tingat teuji-teuji budi jameun kan? Beurai hana aneuk, mama nyoe hana teupeue dia. Hai tanyoe memang perjuangan tanyoe fake ni. Kon laju tiba-tiba itamong saboh kontainer, itamong senjata kasek, keu tidak. Maka jih lôn ingat, perdamaian nyoe apabila tidak membawa kesejahteraan kepada rakyat, pakon sakét that até lôn gumdua, karena perjuangan pet that. Dari 1976 phon watèe deklarasi Aceh Merdeka pertama, tapi dikala ka geubi nikmat lewat perdamaian uroe nyoe, bèk tamakai, lam damé nyoe bèk makai lé. Segala kebutuhan rakyat mari kita tuntaskan. Rumoh-rumoh fakir miskin jok keu ureueng gasien. Nyoe ureueng gasien nyoe jameun nyang bela geutanyoe, nyang keunong tapak teuntra keu ureueng gasien nyoe. Ci neukaji siat bagaimana penyiksaan di rumoh geudong watèe meunoe sang-sang ka tabalek-balek luka teungku, ka tacui-cui lom luka lama, tidak. Tapi setidaknya kita janganlah lupa perjuangan yang pernah, yaitu ikut berjuang rakyat Aceh. Di mana kesejahteraan itu hari ini? Maka kembali kita minta kepada pemerintah Aceh. Nyoe ateueh nyoe meutuah yang berbahagia, nyoe akan geutanyoe usul kepada pemimpin kita kali ini, Bang Mualem tapeugah, tolong surati pemerintah Indonesia. Yang pertama, itu péng koperasi nyan bèk teurimong untuk Aceh. Teungku, meunyoe sempat teurimong péng nyan koperasi untuk Aceh, Teungku kan, bèk lé neupeugah Aceh Serambi Mekah, Teungku. Itoh geunteut watèe, hai deungoe lé gob. Nyoe keuh nyoe carông that gob, carông that gob. Ipeuuet riba tuju ilée mandum keu ka. Singoh watée ineuk meuzina, ineuk peugét, yaitu konser di Aceh. Oh, hana patéh, neugaréh. Insya Allah, neugaréh. Péng koperasi jih itamong, watée peugét konser taok nyoe. Hareuem, hareuem. Ikheun lé awaknyan, hai apa, na rhot uet péng koperasi? Nan kée phon iboh. Maka jih kée hana rab até ku. Ha, nyoe keupada Teungku Imum, Teungku Imum. Droeneuh adalah pemuka agama lam gampông. Bék nan droeneuh leumbôi sa. Nyoe hai kukhém kée, lam teungoh kukhém. Droeneuh ureuëng peutimang umat lam masyarakat, ureuëng peugah agama, bawa mereka kepada ranah agama. Bék teuk hana boh nan droe, boh nan peurumoh leumbôi sa, droe sik pajok. Nyoe bék meunoe ayah meutuah berbahagia. Meunyoe nyoe hancur-hancuran, nyoe mantong iteumé tamong dan tateurimong, tapi ada isu ya, lôn kaji ata nyoe. Dan bahkan na lôn meurumpok dengan salah satu kepala desa, lôn tanyong, bagaimana efeknya jikalau péng koperasi merah putih nyan tatulak mentah-mentah hanjeuet tamong u Aceh? Apa efeknya? Kata salah seorang, yaitu perangkat desa, bahwa APBG akan dihentikan. Hana lé iplot péng gampông, meunyoe memang nyan keujadian, cok péng gampông yue pulang keumai deh. Bék ngon gara-gara nyan Teungku, tanyoe kon bansa deuk nyang barokon hana ibi péng gampông, jeuet goe tameuudeb dalam ranah keukompakan. Aceh kompak dalam khauri udeb, khauri maté, kompak ureuëng Aceh, péng gampông tan. Tenda hana lagak kon model lagée nyoe jameun. Sadarlah hai bansa lôn, sadar! Jameun ngon trieng tapeugét tenda, ngon tabak tahidang makanan. Hana goe paké sabe keudroe teuh. Seulama itamong péng gampông nyoe macam ka beurlaku di rata gampông. Nyoe beusadar, beusadar ureuëng syiek lôn. Ilôn Teungku nyoe nyang jeuet lôn sampaikan adalah tujuannya supaya tidak lagi terjadi perpecahan di tengah masyarakat-masyarakat Aceh. Perlu kita, yaitu menyatukan kekuatan. Neukalon barosa. Ikée ka jameun ka meukuboh ié babah ku ôk-ôk kée mantong saboh-saboh saho. Nyang barosa bak meusuhu Teungku mampu meuju sigoe. Lôn mantong, ya Allah, bansa mulia nyoe ka bersatu, ya Allah. Carông Allah. Neupeugét seubab biôk ôk. Nyan ban akibat iteubiet Teungku meutuah luar biasa. Nyoe beulagée nyoe keukompakan lom bansa lôn nyang mulia. Nyoe talakée bak Allah, mudah-mudahan di akhir tahun 2025 nantinya dengan izin Allah, beujiék ya Allah bintang buleuen di Aceh, di semua, yaitu sektor-sektor pemerintahan, mandum rumoh sikula, rumoh-rumoh mandum beujiék. Nyan tameulakée sabe bak Allah Teungku meutuah. Ha, kadang-kadang, kadang-kadang Pak Prabowo kadang kan, ineuk balah kebaikan-kebaikan nyang pernah puna pernah meusilit, ineuk balah kali nyoe ineuk juk bendera. Soe keuneuk kheun keu? Nyoe hai kuteumiki lôn ku, meutuji bèrè-rè that-that peugah. Bam, iék bendera. Tapi bansa Aceh, bansa Aceh, meunyoe bendera ka iék, bèk lé meusyèh-syèh, bèk. Kira-kira hanjeuet neupeugah haba, neuduek inan bak panteue pulot, iem. Nyoe asai ka iék bendera, ka mulai lom iceurapèe teuk. Na awak musoh, asai ngon bendera ka troh teuh, ngon bendera tapajoh bendera. Ngon iék bintang buleuen, 32 negara Uni Eropa itu dipantau. Beumuphom politik, nyang hana muphom duek bak panteue pulot, iem. Bèk ék-ok gob, ék-ok droeneuh. Habéh kaco keukompakan habéh reulée. Dum bèk lé nyoe tanyoe keuneuk maté, Teungku meutuah, keuneuk maté. Makanya ureueng syiek lôn nyang meutuah berbahagia, rapatkan barisan. Oh, na pernah droeneuh beungéh keu si A, keu si B. Hana peureulèe beungéh nyan, Teungku meutuah. Maka lucu tanyoe. Musoh bibir raya, beungéh saboh rumoh inoe, bangai. Ngon gob, Pak Teungku, meunyoe beuhe, bèk ngon sabe bansa, sabe saudara. Umi, apapun kegiatan kita hari ini kan, ingat ya, lam kitab Sirus, jilid 34. Halaman ka tuwoe ulôn, 315, 215. Jilid 34. Meunyoe tabuka kitab meunoe, berarti blah wie. Nyang hinan, nan ulôn baca meunoe peugah inan. Kelakuan manusia itu terbagi empat. Manusia nyoe terdiri ateueh empat kelakuan. Nyang meunan sang meunurot bahasa. Nyang pertama mi, nyang keupeuet boh nyoe mantong tabahai. Tapi ka woe. Kelakuan manusia yang pertama, nyoe mandum tanyoe roh. Roh. Tanyoe nyoe, meunyoe memang na neusangka droeneuh mantong jeuet keu ureueng, berarti roh. Yang pertama, kelakuan manusia, manusia itu adalah tempat sang penerima rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertama, buka. Ketika rahmat dan nikmat Allah sudah kita terima, memang cuma-cuma. Apakah tidak ada penanggung-jawaban? Tentu saja ada. Maka ketika nikmat itu diberikan oleh Allah, Allah akan geutuntut sang penerima nikmat dan penerima rahmat tersebut. Tanyoe akan geutuntut ni, ayah. Ateueh nikmat yang sudah kita terima itu akan dituntut di yaumil qiyamah. Atas dasar apa Allah menuntut kita? Dasar Allah memberikan nikmat itu untuk disyukuri, tidak disyukuri, maka geutanyoe akan menanggung nanti pertanyaan-pertanyaan Allah tentang tidak bersyukurnya kita terhadap nikmat tersebut. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Maka nikmat yang Allah berikan, mi meutuah yang berbahagia, semuanya marilah sama-sama kita syukuri nikmat Allah. Tasyukuri teungku. Meunyoe hana, teutap keunong tuntutan, geutuntut tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Allah neubi mata, pandanglah kepada yang diridha oleh Allah. Abang-abang lôn, adik-adik lôn nyang meutuwah, droeneuh, droeneuh uroe nyoe ka abéh neueu kan? Jameun ka lôn peugah bak TikTok nyan. TikTok nyan lôn peuhareuem jameun, tapi beudôh awak nyoe iteunak lôn. Nyoe mata nyoe mi, ayah, neubuka TikTok 2000 padum ya? 2019, 2020. Nyan pat nyang lôn dakwah lôn sampaikan. Bék neubiarkan aneuëk ngon aplikasi TikTok, i dalam nyan ureuëng meulon, i dalam nyan ureuëng meulon. Mungkin droeneuh pun na neungieng video-video nyan, Teungku meutuah. Uroe nyoe mantong isimpan lé awak nyoe, karena memang metode mereka ingin menjatuhkan saya, ungkoh peugah, Teungku. Ibeudôh awak meukeupiah cit, awak meukeupiah lagée nyoe. Alah, i Teungku nyan beuet han sapeue tan ka salah taseumeubeuet bak TikTok. I tanyoe taseumeubeuet untuk yaitu tapeusadar awak inong-inong nyang ka reuloh-reuloh. Uroe nyoe kon imeulon bak TikTok mi beuh, beudeumi Allah, imeuzina trang-trangan. Imeuzina ipeugét siaran langsong hinan bak TikTok. Lôn kumeutanyong sagai, ho ka droeneuh nyang barokon cukup seutia neuseumeubeuet lam TikTok? Ho droeneuh? Pat ka imeuzina, neupeugoe siat. Bék uroe nyoe teunggi-tinggi, até kupeugah ikei jameun nyang seumeubeuet inan, yaitu nyang mita gift, hana soe teurimong, hana soe teurimong. So, timu barat ibeudôh iseup make teuh nyan. Oh, hayeue that awak nyan. Oh, uroe nyoe meujanggôi tan deuh lé inan. Han deuh lé. Sabab gift hana meurumpok lé, nyan cukup hanco. Mi meutuah nyang berbahagia, tolong diawasi aneuk-aneuk kita dari penggunaan aplikasi TikTok, mi meutuah. Kalau tidak ingin kehancuran itu terjadi dalam rumah tangga. Nyan aplikasi nyan, Teungku. Sabe-sabe tabuka. Peugah lé awak nyoe. Jih kon peue-peue nyang tabuka, Teungku, nyan nyang deuh. Nyan nyang pajoh. Bak awak nyoe jeuet neupeugah. Lôn meuáh. Nyang habéh lôn peugah rahasia nyoe, Teungku, dalam udeb lôn, siapa lôn sebenarnya, Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh, Abu di Pepsi. Abu di Kuta kan, wa Allah, watée nyan mantong Abu di Kuta. Nyan lhée droe nyan nyang na lôn peugah, soe lôn, putra misi lôn hinoe. Maka teuh lôn peugah lagée nyoe, "Ayah, okelah TikTok, Facebook, Facebook nyan. Ilôn tsunami ka lôn maén Facebook. Di Aceh gohlom na ureuëng teupeu Facebook, mantong ngon basa Inggréh, ilôn ka kumaén. Ulu mi dalam putra nyoe. Basa Inggréh. Kon keu teukabô, bukan sombong. Aplikasi peue nyang hana ilôn na i dalam, Teungku, lôn eu peugateun. Ya Allah, TikTok ilôn na jameun." Sigohlom Abu geutanyoe neuwoe bak Allah, neukheun bak lôn, "Teungku Putéh, bék roh droeneuh inan nyak beuh." Lôn peugah, "Abu, tapi nyoe informasi Abu cepat that, Abu. Ideh na tutong rumoh Abu, gohlom trok peumadam, tanyoe ka tateupeue." Kheun lé Abu, "Gohlom trok peumadam, droen kan teupeue, neuteumé peuplueng ie ngon tima man." Ha, teumé Abu. Hayeue aplikasi nyan, geukheun lé Abu, hayeue, hayeue Abu. Berarti meunyoe ideh na mupok ureuëng, Teungku, gohlom trok ambulan, tanyoe ka tateupeue. Uroe nyoe keujadian, nyoe Bu. Soe hayeue ngon ulama jameun, singoh geumpa, uroe nyoe ka geuteupeue. Oh, hayeue nyoe Abu. Keu bék tapeugah hayeue nyan. Mang kiban Abu? Kubah keudeh nyan. Bék roh-roh droeneuh. Nyang bak langét-langét. Abu langét-langét neukheun. Internet. Watée nyan ilôn Twitter na, Facebook na, thumbnail na, snack video na, TikTok, dumpeue na. Leungkap. Neukheun lé Abu, pinah keudeh ata nyan. Jeuet Abu lôn pinah. Lôn pinah nyoe, Abu bilang jih enteuk jeuet. Nyang meunan nyan bahasa terakhir nyoe. Jeuet kheun Abu, lôn pinah aju mandum masa nyan, maka ilôn apapun aplikasi tidak ada. Adapun watée neubuka lé droeneuh nan lôn iteubiet teungku inan, akun siapa? Itu akun palsu yang mengatasnamakan saya. Demi Allah, lôn hana maén lé media sosial. Nyang bri lôn peugah. Karena bahaya, efek, dampaknya, teungku meutuah. Neukalon teungku-teungku nyang beuet bak lôn, teungku, nyang beuet-beuet bak lôn, lôn peugah. Eh? Na pernah lôn jak tham awak nyoe maén TikTok? Lôn anggap itu kan privasi, itu kan pribadi seseorang, teungku. Kepaeng peubuet lôn jak terjun terlampau jauh dalam kehidupan orang. Ranah lôn ot na ot lôn seumeubeuet bak teumpat lôn sagai. I luwa urusan droe, nan sagai. Tetapi karena mereka ikalon, yaitu perkembangan TikTok semakin hari, semakin geupeunyata lé Allah apa yang saya sampaikan. Kok ka geupeudeuh lé Allah, nyoe goe teungku nyang peugah. Maka dengan sendirinya mereka pun meninggalkan aplikasi TikTok nyan, teungku. Mi, barô lhée malam ngon malam nyoe mi lôn teumé video nyan. Ipeugét siaran langsung i Medina u dalam. Tiga teuk lôn ulang mi, beuhati-hati mi meutuah. Tanyoe na aneuk inong, tanyoe na aneuk dara. Oh pun han neupatéh, han neupatéh tidak masalah. Tapi tunggulah, kehancuran itu akan terjadi dalam rumah tangga kalian. Nauzubillah. Kon tameulakée. Karena sesuatu yang kita takutkan, kita kembali ketakutan itu. Ya Allah, Allahumma la taghdab alaina. Ya Allah, bék beungéh neuh keu kamoe, ya Allah. Mengadulah bak Allah. Tetapi andai kata kinerja kita dalam rumah tangga pun belum maksimal, gohlom tateujeuet tham aneuk, gohlom tateujeuet tham dari buet-buet nyang melanggar agama, nyoe neupreh nunggu. Lambat laun dia akan membawa kembali penyakit nyan lam rumoh geutanyoe. Nauzubillah. Makanya mata nyoe mi teugeujok lé Allah, trang peungeuh, jaga. Kalon nyang gét-gét, buka mantong meuseu memang meuheuet that, peue kheun nyan, peue seubu, peue kheun, YouTube umpamanya. Taketik jih inan beuet umpamanya, atau beuet kitab, barang keupeue na inan. Inan tamulang siat. Tatôb, teunang pikiran, hana dalam kemaksiatan. Nyoe keuh nyoe arah geutanyoe untuk dapat mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Karena yang pertama, diberikan Allah itu nikmat kepada kita. Tapi ingat, memang gratis, tapi tiba masa Allah akan menuntut geutanyoe ateueh apa yang kita terima. Tetap kena tuntutan, kecuali geutanyoe orang yang bersyukur di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, manusia adalah tempat menerima ujian, cobaan, dan bala. Ujian, cobaan, bala. Pun keunong tuntutan. Peue geutuntut lé Allah? Geutuntut sabar. Makanya mi, saba. Saba kon ata tapeugah. Kon tapeugah bak gob, "Iroe ku saba. Iteunak-teunak lewat nyoe, hai ku saba mantong." Nyan hana saba lom. Saba hana peugah. Contoh meunoe. Tanyoe mi, keunan meunyan jan teuguwoe suami hana péng, kan? Suami hana péng teuguwoe. Tanyoe pih ureuëng hana saboh na, gasien tanyoe, kan? Teuguwoe suami. Geukheun lé peurumoh, "Hana sapeue na, ya. Breueh hana lé rumoh. Eungkot tan, minyeuk hana, sira tan, sapeue hana." Kheun lé suami, "Kukeurija ka na kujak. Beungoh kujak kuwak keurija. Karena tugas lôn kujak keurija. Na ngon hana urusan Allah." Nyan ilakoe pih. Na ngon hana urusan Allah. Raseuki ka geupeuteuntée lé Allah, kheun lé lakoe, kheun lé peurumoh. Nyan nyang ceuramah keunoe. Lheueh neuceuramah kèe tamah deuk aku. Neuteubiet nyak mita breueh-breueh papa nyang meuteumé. Peue agam lagèe droe, kam lagèe juri nang pantang tham pancing nyan. Peue agam lagèe-lagèe droeneuh? Neu agam-agam gob. Agam gob, nyan cukôp pantang mim dua. Ku watèe neupeubandeng lakoe droe ngon lakoe gob, nyan jikam ramah ék tiju nyan. Pike lé ureueng agam, hana gèt keuh. Peue jak peugah gèt lakoe kak jih. Berarti jih na hubungan ngon lakoe kak nyan. Ka meunan kan? Bèk bandeng-bandeng ngon lakoe gob, hana urusan. Hai mi, tanyoe watèe taneuk bloe patu nunggu. Nyoe ileumèe. Watèe taneuk bloe patu, taneuk bloe patu kan? Na neujak bak rumoh gob, "Kak, neubi kutés sigoe patu droeneuh." Na? Na, ya? Meunyoe na, geupungo. Hanjeuet tatés teungku, taneuk peugöt sama tapak geutanyoe ngon tapak jih, hai tem sama. Maka kehidupan dunia teungku, hanjeuet tapeusama kehidupan tanyoe ngon kehidupan gob. Rezeki gob ngon rezeki tanyoe tetap beda. Itanyoe tatem peutheun. Nyang insya Allah han tapajoh nyang hareuem-hareuem, nyang haleue, walaupun agak phet teungku. Tapeutheun, i gob dumpu na, kadang ada jalur-jalur kiri. Na jalur-jalur nyang hana jeulaih, ka hana dumpu, maka tidak bisa disamakan. Hai tem. Ureueng agam maka beusama-beusama meunan, nyan raut wajah ka mubah. Alah, péng tan. Tawoe rumoh, keunong ceuramah. Balek lakoe keudeh bak keudè. Kheun lé awak nyoe, "Hana teupeuleuh sagai gob." "Pane teupeuleuh? Cit ban trok kuwoe pép-pép man miet droe kupeugah peue agam lagèe kèe, göt agam jih, agam jih peugah göt." Teuma, hai kèe kusaba. Na saba, eh? Hana. Saba hana peugah bak gob tu. Nyang saba hana peugah bak gob. Bak soe cit? Bak Allah meungadu. Manusia meusidroe hana jiteupeue, hana peureulèe tameugeuluh, hana peureulèe curhat bak manusia. Kembalilah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saba. Saboh uroe, Teungku, saboh uroe. Lam keuluwarga meuninggai seorang ayah. Bak meuninggai seorang ayah, aneuk dua boh. Ayah geuh awai na geupeurunoe-peurunoe agama tu. Bak-bak aneuk-aneuk miet na geupeurunoe alif ba. Göt lah, wibawa, image beliau itu di kampung bagus kan. Sehingga watèe meuninggai, Teungku, ya kan, masyarakat jak mandum, Teungku. Nyang meudoa malam sa, malam dua kan. Aneuk dua boh tok. Weuek harta warisan. Nyoe ngon peukara nyoe mantong kôb jai reutak lam rumoh tangga, Teungku meutuah. Hanjeuet meunoe, teuka jeuet meunoe, hanjeuet meudeh. Tameudawa tanyoe, roh péng meusiribèe tan. Teurimong jeuet keu ahli waréh teuka, watèe ka tateurimong hinan pih karu. Ngon gara-gara nyan dek na bicah persaudaraan ngon gara-gara harta warisan. Ka lheueh meudoa, ka lheueh neujoh-neujoh. Jak ureueng tuha geupeuteupat harta peura'i. Ka lheueh bagi awaknyan. Rupanya han cocok, Teungku, karu. Ban karu mè-mè parang. Awaknyan rumoh pih toe-toe saboh lampôh inan, lampôh sit nyan tok. Mè-mè parang. Kalon lé peurangkat-peurangkat gampông. Him paki awaknyan. Iya jih kok göt, mak-mak i göt awaknyan, masa aneuk lagèe nyoe. Tanyoe berhutang jasa kepada orang tua mereka. Jak tapeudamé jak. Beudôh masyarakat tu, beudôh masyarakat, jak keunan. Abang, bèk meupaki-paki meutuah eu, ayah ka geuwoe bak Allah. Tameugöt-göt ngon adék abang tanyoe, kalaupun na leubeh tutoe adék, neusaba. Neusaba mantong. Nak leupah göt peurjalanan ayah keudeh u hadapan Allah. Bèk tapeubrat langkah ureueng syik teuh meutuah eu, neusaba tanyoe nyang rayeuk tasaba, beulapang dada. Hanjeuet! Teutap ilôn han kuteurimong, hebat that jih. Jih adoe lôn dan meudeh harta ka meuleu keu lôn, ataupun lôn nyang toe jalan, ijih nyang toe likot, macam ka meudawa. Ikheun lé masyarakat, nyoe han lheueh geutanyoe sang. Hai patéh bak geutanyoe, meugiban cara lapor bak geuchik. Lapor bak geuchik tu. Trok keuchik keunan geujak peudamé, han damé. Teutap han item damé. Nyoe keuh ureueng keusabaran han ikontrol, han ikontrol, Teungku. Peulom nyang ka até ka dirasuki oleh iblis, hawa nafsu, Teungku, tamak, seurakah. Nyoe bahaya that dalam kehidupan. Hase keuchik, beudôh keuchik lapor bak Babinsa. Jak awak Babinsa jak peudamé, han damé cit. Lapor bak Kapospol. Ijak awak Kapospol, han cit damé. Ijak Kapolsek, han damé. Jak intat bak Kapolres. Kapolres neujak that. Nyak peudamé that awak nyoe ka karu ka meutak-tak. Ureueng syik nyang göt that, kamoe berutang jasa ngon ureueng syik. Neujak bak Kapolres that. Neujak Kapolres, Kapolres lom jak peudamé, han damé. Kheun awak nyoe lam gampông, tajak eu teuntra meulanjut. Jak eu teuntra, han sép teuntra, tamah batalion ju ngat sép. Nyoe, han sép saboh batalion, tamah peuet boh teuk. Jak untuk jak peudamé awaknyan. Nyang kan sakét ulèe keu pike. Peutamong teuntra untuk tapeudamé ureueng. Itanyoe nanggroe damé, itamong teuntra. Maka ka ilhap nyoe. Man Teungku meudeh bèk neupeugah nyan. Kon payah kupeugah sibiu. Sabat perjanjian geutanyoe dalam MOU, apabila terjadi memang terwujud perdamaian lewat Memorandum of Understanding itu, di pihak GAM treun koh budi. Nyoe neuingat. Jadi bèk lé terjadi pengkhianatan di Aceh, akan terjadi keributan lom. Ilôn bèk lé, Teungku. Ka lheueh geupeugah lé Abu Tui bilang beuladeh, bèk lé roh darah bansa lôn ateueh bumoe mulia nyoe, bèk lé. Nyoe teungoh gök-gök teumeunoe bèk ôk, Teungku meutuah. Makanya apa yang tidak lurus itu kita luruskan. Tameudu, tameurumbok. Kan jeuet tabicarakan secara baik-baik. Apa yang tertera, apa butir-butir MOU di pihak GAM, treun mandum jeuet keu rakyat biasa, senjata peutreun koh mandum. Ka lheueh tapeubuet. Di pihak TNI, tentara semuanya ditarik. Ada sebagian yang tinggai inoe, yang laén tarik mandum. Itanyoe ka lheueh tapeubuet, ka lheueh tajalani, ka sesuai lagèe ketentuan dalam MOU. Kenapa di pihak sana boleh melanggar ketentuan MOU? Ini pertanyaan. Buka keunoe ke, putra kupeugah meunoe karong peugah nyan. Iron pian aneuk tutup-tutup. Aneuk tutup-tutup, cit droe mupeugah keudroe. Maksudnya, Teungku, maksudnya, bèk lé lah tatamah akan konflik-konflik yang baru, bèk lé lah masalah di Aceh. Nanti korbannya, alhasil ujung-ujung, Teungku, keunong rakyat lom. Mi, neupatéh bèk mi meutuah. Hana treb lé, insya Allah akan neupeulé rahmat rayeuk di Aceh. Lewat apa? Beureutoh lom mon minyeuk. Droeneuh hana neuteupat, tapi nyoe lewat na kamera malam nyoe kupeugah. Na saboh teumpat di Aceh, Teungku, nyoe meunoe takot meuh ngon pingan. Beuideungoe lé peumeurintah, sabab awaknyan si han jideungoe, han jideungoe, tata meunan singoh ka trok. Nyang meunoe takot, ha? Cit meuh mandum, meuh mandum di Aceh. Awak nyoe ka beu cok, ikeu maklum. Engku, engkiban tabagi. Peue bagi kah cok beu ék kaju, saboh umpang. 10 kah cok. Ikot Teungku ngon pingan, ikot meuh tok-tok Teungku meutuah. Nyoe awak nyoe si han jideungoe, patah, patah. Nyang tusuk ni matai. Air hasil bumi itu milik negara. Jalan reuloh lagée jerawat nyan atra rakyat. Cok, liek. Nyang ayeue-ayeue tawa nyang keu teumikir, Teungku, pajak ho treb gai ék joju, breuh ék, dumpu ék, pajak, ideugon takue geutanyoe jipaksa. Ka lagée udeb geutanyoe, ka lagée dalam penjajahan lom. Jadi seolah-olah lagée nyoe hana soe tuntaskan, siapa yang punya power, dialah penguasa. Pane meunan udeb. Kena galak ulée lagée nyan. Ureueng nyang droe ku iradia teuka Teungku, ihôi droe ku lagée ihôi leumo, meulimpah sakét até ku. Hana peue pancing-pancing ku, ku siap mamai, ke ku peugah meunyoe lôn salah cara hôi bèk ka hôi binatang ke ku peugah. Ha? Ilôn bèk gak peugah-peugah preman. Meuseu lôn memang, ilôn Teungku kali ku peugah, adak lam dakwah berani ku peugah. Ike sampai maté han ku pakai helm, putra urusan. Hai ke helm nyoe donya akhirat. Putra urusan. Oh, ya itu hanjeuet ék Honda. Oke, Honda tak kubloe keudroe ku. Putra urusan. Kau nyoe di kubalap sigoe Teungku, ihôi droe ku, ihôi leumo, meulimpah sakét até ku. Nyoe gohlom meurumpok ngon Bapak Kapolda, ku neuk peugah, ku peugah Bapak Kapolda. Ku tusok ku tanda nan-nan ilom. Ai hôi ke, wot! Iro ku, pantang that ku, pantang that ku. Ike tika sipak awai, bèk apu pak lé ureueng nyoe. Tinggai ke puyak hok ke lagée nyan. Oh, minta masalah. Ku gisa. Putra kah ku peugah, ku teupeu Aceh. Ku peugah bèk ka hôi ke, ka hôi leumo, kon kayok ku raya kah. Putra salah lôn. Oh, itu ah, ini pakai helm. Meunan cara you pakai helm. Ka pakai adab, ka pakai utak kah. Ke kon kayok ku raya, meunyoe beuh kadang. Ka hana, hana. Nyang keu meunan tiga gon ku. Masalah kita salah, kan ada undang-undang, kan ada peraturan. Yang memang hana tapakai helm, hanjeuet berkendara, hana SIM, hana segala macam. Ya, itu hak mereka. Tapi tata krama kan nomor satu. Ya kan, akhlak lumboi sa. Watèe hôi gok beugöt, bèk arogan, sang-sang hana lé soe tijeuet ngon tanyoe, tanyoe lah penguasa. Hôi Honda lét picok Honda gok. Nyoe keu Aceh ku peugah idéh di India teuh ku berusaha. Kan, Aceh hana nyang. Nyoe. Lagèe, oh, nyoe polisi nyang peubloe-peubloe budé, na neueu droeneuh udeh, ipeubloe budé, ipeutamong stok mafia nyan, na polisi-polisi. Tapi kon di Aceh, kon di Indonesia, polisi India, bak filem Soldier nyan, na filem. Ya kan awak polisi nyang ikhianat teungku ipoh polisi nyang gak nyan, ikei bak filem nyang guru beurah. Tayong, tamita soe bandét, soe bandét. Padahai bandét lam umpung bandét udép. Nyoe keumeunyoe keuhidupan ureueng Islam tu, peue buka keunan nyoe, tajiôh ka ija nyoe. Putra ku buka, oh, lahai dah. Hanseb Pak Geuchik, GAE Babinsa, hanseb Babinsa, Kapolsek, Kapolrek, nyang keunan bunoe haba. Ya kan, tajiôh ka ija. Ilôn hana neututôp. Ilôn ku ladak ku beurah aju ku beukée nyoe. Ilôn hana neukeuteumu. Ureueng Islam yang berbahagia, maka ya, tentara-tentara ya peudamé, han damé nyoe. Han damé. Adék abang han damé cuman gara-gara yaitu harta warisan. Ka keuh saboh uroe Teungku na pesta di gampông Ubi Raya. Ubi Raya pesta perkawinan aneuk bapak sekdes. Adi ureueng ka geujak keunan mandum. Adék abang nyoe teutap jak keunan. Watèe ijak adék keunoe, ieu na abang iwéh u laén. Ijak abang keudéh nak cok pingan, ieu na adoe iwéh u laén. Nyoe ka hana gèt pandangan. Ka jeuet ngon gob. Nyoe saboh rumoh. Hai ipike abang. Icok honda ipudép ijak ikeudéh nyoe. Rupanya arah watèe glé nyoe. Na glé, watèe glé nyan abang ngon honda. Adék jih teutap sayang. Abang lôn ho geujak u glé nyan, sidroe geuh. Masyarakat mandum pat bak khauri. Sayang abang lôn, ijak Teungku. Icok itangén lé adoe, ilét abang bacut-bacut keudéh watèe glé. Trok lam glé Tuhan meusidroe manusia hana Teungku. Neukalon keuadilan Allah, neukalon buet Allah Teungku meutuwah ayah berbahagia. Abang teungoh ibah honda Teungku, bui, bui jih hana wét Teungku, hana wét. Bui hana ngieng kiri kanan jih. Meunyoe plueng-plueng timang, ipok peue-peue nyang na, kena, na, nyang bui-bui meunan kanturi ka? Iplueng laju bui nyan Teungku, jipok honda abang jih, meulungkop keudéh lam parék. Babah bui bak pha abang jih meunoe meukumat. Ubé raya jiklik abang jih. "Tulông!" Soe deungoe Teungku, soe deungoe ureuëng bak khauri pat. Pulang khauri Aceh ureuëng nyoe kok bayeue, kok bayeue khauri Aceh. Oh, pura droeneuh. MC tidak boleh ketinggalan. Ini Bapak Ibu sekalian, ini para tamu undangan. Iki hana kupeugah salah MC, MC ka meuleh lom. Jih ka not bu isi nan. Ya kan, masing-masing kan, jalan mita rezeki. Maksud nyang lôn keuneuk peugah pu, canggih that ka pesta di Aceh. Ya, udah ikut MC. Ya, Bapak Ibu hadirin para undangan yang sudah berhadir, sama-sama mencicipi ada kadar ini makanan hidangan yang telah disiapkan oleh Po Rumoh, lebih kurang nyoe neupeumaaf, nyoe adalah resepsi perkawinan yang boleh, yang boleh. Mari dara barô dan linto barô, kita joget bersama. Peugöt mama ka jôh inan, ka joget lagèe-lagèe leumo jôh inan. Hebat that ka. Nyoe droeneuh, lingkup Aceh Timur ya. Ilôn baru-baru nyoe sempat banyak video-video yang singgah, yang ikirim keu lôn Teungku lé tim-tim cyber di lapangan, itu tentang kebijakan-kebijakan siapa? Soe lôn nan Bupati Al-Parlaki sama salah. Soe nan ya? Luar biasa. Ubé nyang ka terpilih baroesa lé tiga. Yang sangat mencuap kinerja beliau, lôn acungkan jempol. Lôn hana pernah meurumpok Teungku. Bèk ente tantang di kau kupujoe-pujoe nyan sang na meurumpok BO, hana ke. Lôn ubé na kinerja pemerintah nyang beutôi kupeugah beutôi, nyang salah leubeh parah lom kupeugah tu. Dah hana peureulèe kuteumakot. Dan dak jeuet bupati-bupati laén, jadikanlah dia sebagai contoh. Beudôh tanyoe bupati, beudôh tasidak kantor camat, pelayanan masyarakat, tempat-tempat kesehatan, dinas kesehatan, puskesmas, rumoh sakit, sidak! Cikalon siat kinerja awaknyan kiban idéh lam rumoh sakit, kiban lam kantor camat, kiban pelayanan untuk dilayani masyarakat. Cikalon siat! Le geureupoh-geureupoh di dalam nyan Teungku meutuah. Asai trok tanyoe-tanyoe gasien nyang that-that pakoe nyan. Duek-duek keudroe peugah mama ginan. Tanyoe, ini kan kemarin ada sempat beredar kan, di dalam Aceh atau di luar Aceh, nyang lakoe gobnyan sakét nyan Teungku. Ha? Ka geuduek Teungku. Maksud jih meunoe, jih sambilan tapeugah haba watèe tapraktek meunan, taduek lé siat, maksud jih kon kahèk, sayang panitia lah. Kahèk geuduek hana taduek, taduek ni, taduek, tapraktek-praktek nyan nyang meunan jih. Meunoe lakoe gobnyan meu'ah. Cit hana meugerak piléh Teungku. Meunyoe na geupeugrak lé peurumoh geuh na meugerak bacut. Ikheun lé tempat pelayanan di rumah sakit. Ini mudah-mudahan bukan di Aceh ya, tapi ada buktinya. Na buktinya. Mudah-mudahan kon di Aceh. Iyue selesaikan KTP ngon BPJS ilèe baru jeuet itamong kepada ruang Teungku, ibi ruang. Hinan Teungku lheueh stempel dua goe Teungku, iék seungkak lapah meuninggai. Na tanggong jaweueb pelayanan hinoe? Hinoe bak geutanyoe, lôn peugah na tanggong jaweueb pelayanan kupeugah. Nyang ureuëng bunoe kon di Aceh sang keujadian sang kon. Arti jih meunyoe hana péng hana. Maka jih meu'ah, meu'ah Teungku, meu'ah. Lôn kalon kebijakan masih ada kebijakan ya, kebijakan bijaksananya beliau itu ada. Tapi meunyoe teukeudi lôn duek keu gubernur Teungku, kujak aju nyoe ka keureuja, cok bungkôh ya uma keu jubé lé kajak keunoe. Kon singoh, kon singoh, jinoe teubiet. Kiban pelayanan masyarakat Teungku. Nyan tajak bak-bak rumoh sakét, periksa semua kinerja mereka. Ha, perawat-perawat, peugah bahwa ureuëng gasien nomor satu, nyawa itu nomor satu untuk menerima pelayanan. Undang-undang ka na Teungku, lam undang-undang terhadap kesehatan warga negara itu na lindungan, na pelayanan dari undang-undang negara. Pakon cit lagèe nyoe péng meulimpah ruah Teungku. Watèe tajak tantang nyoe, nyoe kon, nyoe kon. Lôn pernah saboh uroe Teungku, malam mak meugang. Ini kisah nyata ya. Itelepon lé gobnyan geubeuet bak geutanyoe cit. Aneuk gobnyan mupok. Ya, mupok malam mak meugang. Bak bundaran, tapi hana lôn peugah patah. Patah pha tu, nauzubillah. Aneuk miet tingkat kelas 1 SMP, aneuk agam. Geutelepon lôn Teungku dari 8.30 sampai poh 11 malam. Neubayangkan Teungku, ilôn HP hana lôn tu'oh. Idéh bak ureuëng telepon, itamong, bak lôn hana. Sehingga, ya, Walid jeuet tanyong, supir lôn, jeuet tanyong bak beliau, meunyoe sulet lôn. Geuplueng gobnyan bak lôn, "Gurèe, na geutelepon lé Teungku bunoe geubel droeneuh, bah peunteng adék gobnyan musibah." "Oh, hana teupeue, ah. Hana, hana itamong." Geubel bak Walid nu, bak supir lôn, geujok HP bak lôn. "Gurèe, neubantu lôn, Gurèe. 9.30 bunoe keujadian mupok adék lôn, nyoe poh 11 hana tindakan lom i rumoh sakét." Nyan Teungku iteubiet lungkée lôn peuet neuk. Ha. Nyoe demi Allah, Allah kan kuat peugah nyan, kana ikeu droe nikon, lôn cok honda lôn beurangkat Teungku. Lôn eu aneuk gobnyan ka pucat, ka putéh, tapi tidak ada pelayanan apa-apa. Demi Allah, rumoh sakét di Aceh. Hana kupeugah teumpat kan? Hana kupeugah teumpat kan? Ka? Lôn jak ju bak awak nyoe pelayanan, peue ka peugét ma ka awak kah, ka ureueng karab maté pat. Ka nyang nunggu, hanjeuet tacok, hanjeuet tacok, kupeue ka deungoe kah inoe. Hanjeuet tacok, hanjeuet tacok, kaya Allah saya gede. Di budak nyoe pat, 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 pat sakét, pat sakét, pat sakét. Rupanya payah tateunak, payah tateunak. Nyan kira aju kan sini aneuk aki peuet-peuet droe ureueng mat. Alèh peubuet hom inan. Sabab ka keunong teunak. Óh lheueh ijak awak laén Teungku, jak meumak ikeunan ka, lam moto ambulan inan bak teumpat UGD, bak pintoe tamong inan, ka teutahe, hana soe jak cok, hana soe sunyueng teumpat, hana sapeue. Geubeudôh keuluwarga, "Eh, pat Teungku Putéh, pat tapeugah bangai nyan, Teungku Putéh, neu mak lôn, ka 15 minét." "Hai, ka peugét ma keu pat ureueng sakét, oh, jinak tacok, jinak tacok, jinak tacok." Rupanya meunan, ya, rupanya meunan model. Maksud jih kon mandum. Sidroe dua, lhèe peuet, limong nam, tujoh lapan, kureueng 10. Kôb le ata peunyakét-peunyakét meunoe payah tatuntaskan di Aceh. Jadi meunyoe lagu neujak keunan, neujak balah-balah WA, neujak duek-duek, neujak santai-santai nan, bèk hinan teumpat Teungku meutuah. Jak rab binéh blang, jak peugah rangkang bak yah keu saboh, idéh ka balah WA. Pelayanan nomor satu di Aceh, hati-hati. Lôn teungoh lôn dekati Teungku. Ya, siapa-siapa yang berkuasa teungoh kudekati, keuneuk normalkan pelayanan untuk Aceh. Bahkan nyoe keuneuk usulkan bak Mualem, keuneuk peugah peue, listrik tolong digratiskan. Listrik kuyue gratiskan lé dak. Pajak-pajak Honda ukeue tapeugah bak Mualem, nyoe pajak Honda gratis. Pajak Honda, pelayanan rumah sakit, pendidikan gratis. Lagèe Libya. Beliau kan didikan Libya. Muammar Gaddafi. Allahummaghfir lahu, kata nyan. Nyan maka ureueng syik nyang tuan berbahagia, beugèt-gèt até teuh mandum talakèe bak pemerintahan Aceh untuk akan ke depan Aceh nyoe beumaksimal Teungku, beutateumé rasa kekayaan. Ureueng syik lôn, gob keu di Jakarta nyan, nyoe kupeugah bèk karu, bèk karu. Jakarta nyan, ét malam nyoe Teungku, geukeuten greh.